Na e denan kaminda ku nos lo risibí e ora ei salbashon. Amen. Amen. Isaías 53. Ki bunita teksto pa lesa riba e dia aki. E tabata despresiá, bandoná pa tur hende, un hòmber ku konosé doló, ku sa di sufrimentu. Ku ta pone bo kita kara p'e. E ta despresiá, konsiderá sin balor. Sinembargo, ta nos enfermedatnan el a karga, i ta nos doló el a soportá. Ma nos a mir'é komo hende ku Dios a mata, ku el a kastigá i humiliá. Nan a bor'é pa motibu di nos rebeldia, plèch'é pa motibu di nos piká. Kastigu ku el a pasa a trese pas pa nos, i danki na su heridanan nos a haña kura. Amèn. Un aplauso pa Hesus awe mainta. Danki pa su grasia nos por risibí salbashon. Danki pa su grasia awe nos por bisa nos ta hendenan salbá. Amèn. Danki Hesus. Danki Hesus. Haga nos lanta para. Nos ta ban pidi su presensia awe mainta na medio di nos. O Señor, nos ta bini bo dilanti ku gratitutnan den nos kurason, o Señor, pa tur loke ku bo hasi pa nos, pa bo miserikòrdia i bo bondat, apesar ku nos no a meresé esaki, apesar ku nos a bira lomba pa bo, apesar ku nos a lubidá bo. Pero, o Señor, bo grasia tabata sufisiente pa nos. Bo grasia salbador a yega na nos i a bisa nos, Mi ke salba bo, mi ke salba bo. Mi ke reskatá bo. Mi ke duna bo un bida nobo. Danki, o Hesus. Danki pa tuma nos lugar. Danki pa tuma nos lugarnan. Danki pa tuma nos pekanan riba bo. I awe nos por bisa, o Señor, danki, danki, Tata, danki pa bo salbashon. Risibí nos adorashon, risibí nos alabansa awe mehinte. Pasobra abo meresé. Den nomber di Cristo Jesus nos ta pidi. Amen. Amen. I nos ta ban kanta, Dios ta un bon Dios. Dios ta un bon Dios, alab'é. I despues nos ta nos ta kanta Mi tin gran goso den mi alma. Yo tengo goso en mi alma, goso en mi alma y en mi ser. De bèrdat, pasobra nos ta den salbashon. Dios ta un bon Dios. Dios ta un bon Dios. Gloria a Dios ta un tremendo Dios. Alabé. Dios ta un bon Dios. Gloria a El alza mi, el alza mi sí, el mira mira, el pone mi pia para saber, el alza mi sí, el mira mira, el pone mi pia para saber, Dios ta bon, Dios ta un bon Dios. Alab'é, alsa bo mannan. Dios ta un bon Dios. Gloria p'e. Dios ta un bon Dios. Alab'é. Dios ta un bon Dios. Gloria. El alsa mi, el alsa mi sí. El a bira mi El a pone mi pia para stabil. El alsa mi, el alsa mi sí. El a bira mi El a pone mi pia para sabi. Dios ta bon, Dios ta un bon Dios. Alab'é mi di, Dios ta un bon Dios. Gloria p'e. Dios ta un bon Dios. Alab'é. Dios ta un bon Dios. Gloria p'e. Yo tengo gozo en mi alma, gozo en mi alma, gozo en mi alma y en mi ser. Como río, como ríos de agua viva, ríos de agua viva, ríos de agua viva en mi ser. ¿Cómo llaman? Yo tengo gozo en mi alma, gozo en mi alma, gozo en mi alma y en mi ser. Es como ríos de agua viva, ríos de agua viva, ríos de agua viva en mi ser. ¿Cómo llaman? Yo tengo gozo en mi alma, gozo, gozo en mi alma, gozo en mi alma y en mi ser. Es como ríos de agua viva, ríos de agua viva, ríos de agua viva en mi ser. Alabé, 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 alabé mainta, alabé merdia, alabé, alabé, alabé te ora solo, alabé, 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 alabé mainta, alabé merdia, alabé, alabé, alabé te ora solo. Si bo ke mira Dios move, si bo ke mira Dios move, alabé, si bo ke mira Dios move, alabé, si bo ke mira Dios move, alabé, alabé te ora solo va, alabé, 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 alabé mainta, alabé merdia, alabé, alabé, alabé te ora solo. Ya va, si bo ke mira Dios move, si bo ke mira Dios move, alabé, si bo ke mira Dios move, alabé, si bo ke mira Dios move, alabé, alabé te ora solo va, alabé, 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 alabé mainta, alabé merdia, alabé, alabé, alabé te ora solo va, gradisié, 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 gradisié mainta, gradisié merdia, gradisié, gradisié, gradisié te ora solo, alabé, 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 alabé mainta, alabé merdia, alabé, alabé, alabé te ora solo va, alabé, alabé te ora solo va, alabé, alabé te ora solo va. Aleluya. Tur alabansa, tur adorashon na bo, Señor. Paso bo ta digno. Digno bo ta, o Tata, di risibí nos alabansa i adorashon. I digno bo ta, o Señor, pa nos duna bo tur gloria, o Señor. P'esei nos ta kanta pa bo, risibí e gloria. Nos ta sirbi un Dios maravioso, ku ta hasi kosnan ekselente, e kos di mas bunita ku el hasi ta duna nos salbashon. Duna su Yu pa bin sufri na nos lugá, pa awe nos por bisa, Danki, Señor. Danki, e Tata. P'esei risibí, risibí, o Señor. Mi ta sirbi un Dios maravioso ku ta hasi kosnan ekselente. E ta santu. E ta santu i grandi. Todopoderoso. Todopoderoso. Señor ta bon pa mi. ta bon pa mi. E so lo mi adorá, paso e ta meresé mi amor. Oh sí, Señor, risibí e gloria i honor. Risibí e gloria i tur honor, Señor. Ta bo a lanta mi. Ta bo a lanta mi ku bo forsa i amor. No ta importá, Dios. No ta importá den ki kondishon baya biaden. Un kos mi sa. Un kos mi sa. Ku mi Dios ta maravioso. Lo mi keda bis'é, lo mi keda bis'é, kuantu mi ta stim'é. Music. Sirbo un Dios maravilloso, ku ta hasi kosnan ekselente. E ta santu i grandi. E ta santu i grandi, todopoderoso. Señor ta bon pa. Señor ta bon pa mi. P'esei e so lo mi adorá. Pasobra e ta meresé. Mi amor. Ricibi e gloria y honor, Señor. Ricibi e gloria y tur honor, Señor. Pa bo alanta mi cu bo forsa y amor. No ta importa, Dios. No ta importa den ki condicion vaya mi aden. Un gozo mi sa, un gozo mi sa, cu mi Dios ta maravilloso. No mi keda bis'é cuantu mi ta stim'é. Mi sa mi mas, ricibi e gloria y honor. Ricibi e gloria y tur honor, Señor. Pa bo alanta mi. Pa bo alanta mi. Cu bo forsa y amor. No ta importa, Dios. No ta importa den ki condicion maya mi aden. Un gozo mi sa cu mi Dios ta maravilloso. Lo mi keda bis'é cuantu mi ta stim'é. Señor no tabata bon cu nos? Señor no a haci cosnan maravilloso pa bo den bo bida? E no a duna bo salbacion? E no tabata tin misericordia cu bo den oranan cu abo no a merece? E no tabata bondadoso cu bo den momentonan cu abo ta tin mester di dje? Un aplauso pa bo Dios awe mi a hinta. O Señor, bo ta digno. Danki pa tur cos. Nunca bo a faya, o Tata. Bo ta un Dios cu ta mantene bo palabra. Y nos ta alaba bo, o Señor. Ricibi e gloria y honor. Ricibi e gloria y tur honor, Señor. Ta bo alanta mi. Ta bo alanta mi. Cu bo forsa y amor. No ta importa, Dios. No ta importa den ki condicion vaya mi aden. Un gozo mi sa cu mi Dios ta maravilloso. Lo mi keda, lo mi keda bis'é. Cuantu mi ta stim'é. Un bia mas, ricibi e gloria y honor. Ricibi e gloria y tur honor, Señor. Ta bo alanta mi. Ta bo alanta mi cu bo forsa y amor. No ta importa, Dios. No ta importa den ki condicion maya mi a den. Un cosa mi sa, un cosa mi sa, cu mi Dios ta maravilloso. Lo mi keda bis'é, lo mi keda bis'é. Cuantu mi ta stim'é, si lo mi keda bis'é, lo mi keda bis'é. Cuantu mi ta stim'é, si lo mi keda bis'é, lo mi keda bis'é. Cuantu mi ta stim'é. Aleluya. Gloria na nos Dios. Danki Señor. Danki o Tata. Y nos a sigui canta. Nos a canta Lord I lift. Lord I lift your name on high. Nos ta halsa Jesus awe mainta. Pa tur loke ke el a hasi pa nos. Pa su amor tan grandi demostra na nos. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad. I'm so glad you in my life. I'm so glad you came to save us. Glad you came to save us. Un bia mas, Lord, I lift. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad. I'm so glad you in my life. I'm so glad you came to save us. Glad you came to save us. You came. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My debt to pay from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on. You came. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My debt to pay from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Nos ta kanta na Papiamento, mi ke eksaltá Hesus. Mi ke eksaltá Hesus. Mi ke alabá su nòmber. Alabá su nòmber. Pasó no tin niun manera dje. No tin niun manera ku por transformá i salba. Transformá i salba. Un bia mas, mi ke eksaltá Hesus. Mi ke eksaltá Hesus. Mi ke alabá su nòmber. Alabá su nòmber. Pasó no tin niun manera dje. No tin niun manera dje ku por transformá i salba. Transformá i salba. Fo'i shelu, fo'i shelu el a desendé pa paga e prijs. Den e krus el a bai pa mi piká. Di e krus den e graf, fo'i dje graf resusitá. Mi kier exaltá Hesus. Fo'i shelu, fo'i shelu el a descendé pa paga e prijs. Den e cruz el a bai pa mi piká. Di e cruz den e graf, fo'i dje graf resusitá. Mi kier exaltá Hesus. Un bia mas, fo'i shelu, fo'i shelu el a descendé pa paga e prijs. Den e cruz el a bai pa mi piká. Di e cruz den e graf, fo'i dje graf resusitá. Mi kier exaltá Hesus, mi kier exaltá Hesus, mi kier exaltá Hesus. Oh, mi kier alabá su nòmber, mi kier exaltá Hesus. Oh, mi kier exaltá, mi kier exaltá, mi kier exaltá Hesus. Aleluya na su nomber. O ki bon nomber, ki gran nomber. De nomber di Jesús. O danki Jesús. I nos ta bay sigui kanta. Ki grandi nos Dios ta. Ki grandi nos Dios ta. Krónikanan ta bisa, kanta na Dios. I laga mundu sa. Ku nos Dios ta bon. Amen. Nos ta exalta su nomber. Grandi, oh Señor. Grandi bo ta, oh Señor. Un dia mas, ki grandi, ki grandi. Ki grandi Dios ta. Tur lo por mir'é. Dios ta. Splendor. Splendor di e gran Rei. Bisti ku majestad. Bisti ku majestad. Laga mundu henter. Laga mundu henter. Regosihá den dje. Den dje. E lus. E lus ta rondon'é. I skuridat ta bai, i skuridat ta bai. Ta tembla pa su bos, ta tembla pa su bos. Ta hui di temor, ta hui di temor. Ki grandi, ki grandi Dios ta kant'é. Si ki grandi Dios ta. I tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Pa semper e lo t'ei. Pa semper e lo t'ei. E Dios di eternidat, e Dios di eternidat. Prinsipio i e fin, prinsipio i e fin, prinsipio i e fin. Dios ta tres. Dios ta tres en un. Spiritu Tata Yu. Spiritu Tata Yu. E Lamchi e Leo. E Lamchi e Leo. E Lamchi e Leo. Ki grandi Dios ta. Ban kant'é ki grandi Dios ta. Tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Un bia mas, ki grandi nos Dios ta. Ki grandi Dios ta. Ban kant'é ki grandi Dios ta. Tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. I alsa bo mannan ku movemento. Alsa mi man. Alsa mi man. Duna bo gloria. Duna bo gloria. Alsa mi bos. Alsa mi bos. Pa adorá. Pa adorá. Alabá bo Dios. Alabá bo Dios. Alabá bo Dios. Bo meresé. Bo meresé. Mi ta alabá bo un bia mas. Alsa mi man. Alsa mi man. Duna bo gloria. Duna bo gloria. Alsa mi bos. Alsa mi bos. Pa adorá. Pa adorá. Alabá bo Dios. Alabá bo Dios. Alabá bo Dios. Bo meresé. Bo meresé. Dios riba tur Dios. Dios riba tur Dios. Bo ta digno. Bo ta digno di alabá. Mi alma kanta. Mi alma kanta ki grandi Dios ta. Dios riba tur Dios no tin niun manera dje. Dios riba tur Dios. Bo ta digno. Mi alma kanta. Ki grandi Dios ta. I nos ta ban kant'é. Ki grandi nos Dios ta. Ki grandi Dios ta. Ban kant'é ki grandi Dios ta. I tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Alsa bo mannan ku mi. Alsa mi man. Alsa mi man. Duna bo gloria. Duna bo gloria. Alsa mi bos. Alsa mi bos. Pa adorá. Pa adorá. Alabá bo Dios. Alabá bo Dios. Alabá bo Dios. Bo meresé. Bo meresé. Mi ta alabá bo mi ama. Alsa bo man. Alsa mi man. Alsa mi man. Duna bo gloria. Duna bo gloria. Alsa mi bos. Alsa mi bos. Pa adorá. Pa adorá. Alabá bo Dios. Alabá bo Dios. Alabá bo Dios. Bo meresé. Bo meresé. Dios riba tur Dios. Dios riba tur Dios. Bo ta digno. Bo ta digno di alabá. Mi alma kanta. Kanta ki grandi Dios ta. Dios riba tur Dios. Dios riba tur Dios. Bo ta digno. Bo ta Digno di alabá. Ban kant'é. Ki grandi nos Dios ta. Ki grandi Dios ta. Ban kant'é. Ki grandi Dios ta. Tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Un bia mas, ki grandi nos Dios ta. Ki grandi Dios ta. Ban kant'é ki grandi Dios ta. Tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Si tur lo por mir'é. Tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Si tur lo por, tur lo por mir'é. Mir'é. Nos Dios Aleluya! Gloria na nos Dios. Oh sí, Señor, bo ta digno pa recibí mas adoracion, oh Señor. Danki, oh Tata. Soberano Dios, grandi bo ta. Bo ta Dios, pasobra no tin niun kompará, ni sikiera pa kompará ku nos Dios. Pasobra si nos ta ribi na kompará, nos ta falta Señor rèspèt. No ta igualabel. Nada den komparashon. E so ta Dios. E so ta soberano. E so ta Dios di poder, omnipotente, omnipresente. O Señor, nos ta duna bo tur alabansa awe mainta. Risibí e for di profundidat di nos kurason. O Señor, risibí esaki. Risibí esaki, o Tata. Santu bo ta, bo ta, Señor, bo beyesa, bo beyesa, mi ta contempla. Digno, digno. Di alabá bo grandesa, bo grandesa, mi ta adorá. Soberano Dios, soberano Dios, grandi bo ta, grandi bo ta, bo ta Dios, bo ta Dios, no tin niun manera mi ta acepta pa adora bo, pa adora den spiritu y berdad, den spiritu y nos ta alza nos voznan cantando, Santo na nos Dios soberano. Bo ta Señor, bo ta Señor, bo beyesa, bo beyesa, mi ta contempla, y a gozo ta digno, digno di alabá bo grandesa, mi ta adorá. Soberano Dios, soberano Dios, grandi bo ta, y abo so ta Dios, bo ta Dios, no tin niun manera. Mi ta acerca, mi ta acerca pa adora bo, pa adora. Den spiritu y berdad, den spiritu y berdad. Y nos ta nos bosnan cantando Santo na nos Dios. Santo. Bo ta Señor. Bo ta Señor. Bo beyesa. Bo beyesa. Mi ta contempla. Y a Abo ta digno, digno di alabá bo grandesa. Mi ta adorá. Soberano Dios, soberano Dios, grandi bo ta, grandi bo ta. I abo so ta Dios, bo ta Dios, no tin niun manera. Mi ta aserká, mi ta aserká pa adorá bo, den spiritu i bèrdat, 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 den spiritu i bèrdat. Aleluya! Gloria na nos Dios. Gloria na nos Jesus, awe mainta. I nos ta kanta adorá bo. Nos ta sigui adorá Señor. Tur loke ku tin den nos. No ta bèrdat? Tur loke ku tin den nos, nos ta adorá. Nos lastu ke sea, nos ta alabá i adorá Señor. Pasobra e ta digno risibí tur honor, Señor. Tur loke ku tin den nos, nos ta adorá bo. Nos ta ofresé nos mes, nos kurasonnan. O Señor, risibí, risibí, o Tata, pa nos deleitá den bo. Adorá bo. Mi ke? Mi ke adorá bo. Kada bia di nobo. Kada bia di nobo unikamente mi ke adorá bo. Bendishoná bo. Bendishoná bo. Mi ke? Mi ke bendishoná bo. Tur no tin nada mas di mi. Tur no tin nada mas di mi. Mi ke bendishoná. Mi ke alsa bo, Señor. Mi ke alsa bo, Señor. Señor, mi ke alsa bo. Laga abo ta esun ku ta goberná mi bida. Laga abo goberná mi bida, mi Señor. I adorá bo, i adorá bo. I alsa bo henter mi kurason, henter mi kurason. I adorá bo, i adorá bo, i alsa bo, i alsa bo. Foi profundidat, foi profundidat. Di mi, Ba bisa mas. I adorá bo, i adorá bo, i alsa bo, i alsa bo. Henter mi kurason, henter mi kurason, i adorá bo, i adorá bo. Foi profundidad. Foi profundidad di mi ser. Adorá bo. Adorá bo. Mi ke adorá bo. Kada bia di nobo. Kada bia di nobo unikamente mi ke adorá. Bendishoná bo. Bendishoná bo. Mi ke bendishoná bo. Mi ke bendishoná bo. Tur no tin nada mas den mi. Tur no tin nada mas den mi. Mi ke bendishoná. Mi ke alsa bo, Señor. Mi ke alsa bo, Señor. Señor, mi ke alsa bo. Laga abo ta e úniko ku ta goberná mi bida. Laga abo goberná mi bida, mi Señor. Alsa bo mannan i adorá bo, i adorá bo, i alsa bo, i alsa bo. Cuenta en mi corazón, cuenta en mi corazón y adora bo, y adora bo, y alza bo. Foi profundidad di mi ser, foi profundidad di mi ser y adora bo, y adora bo, y alza bo. Cuenta en mi corazón, cuenta en mi corazón y adora bo, y adora bo, y alza bo. Foi profundidad, foi profundidad di mi ser, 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 foi profundidad di mi ser. Aleluya. Gloria na nos Dios. Gloria na nos Dios. I nos ta yama riba esun. Esun ku ta hasi posibel pa nos. No pa medio di nos forsa, no pa medio di loke nos por hasi, no pa medio di nos poder, pero pa medio di su poder ku ta e Spiritu Santu. E ta hasiel pa nos. Laga e bini den bo kurason. Laga e drenta, sana, limpia, transforma i duna nos un kurason nobo, limpi i bunita ku ta agradá Dios. P'esei nos ta invitá bo, Spiritu, bini, drenta den nos kurasonnan. Nos ta kanta, Bin, Spiritu, bin. Bin, Spiritu, bin, yena nos, yena mi, oh Señor. Ku bo gran unshon, ku bo gran unshon. Bin, Spiritu, bin. Bin, Spiritu, bin, yena nos, yena mi, oh Señor, ku bo gran unshon. Bisele purifiká mi. Purifiká mi. Lava mi, renova mi, sana mi, oh Señor. Bo poder purifica mi, purifica mi, lava mi, renova mi, sana mi, oh Señor. Mi ke ta di bo Dios. Nos ta invita e Spiritu Santo un dia mas pa bin. Bin, Spiritu, bin, yena nos. Yena mi, oh Señor, ku bo gran unshon. Bisele, Bin, Spiritu, bin, Spiritu, bin. Bin, Spiritu, bin. Yena nos, yena mi, oh Señor. Bisele purifica mi, purifica mi, lava mi, renova mi, sana mi, oh Señor. Ku bo poder, ku bo poder, purifica mi, purifica mi. Lava mi, renova. Señor, mi ke ta di bo Dios. Oh sí, Señor, escúchanos. Oh Señor, mi ke ta di bo Dios. Oh sí, Señor, escucha bo pueblo. Oh Señor, mi ke ta di bo Dios. Rumannan tur ben bon dia. Dios bendiciona cada un di boso cu ta presente aki. Sea welkom meimei di nos. N'e personanan ku t'ei pa promé bia djis lanta para un ratu. Personanan ku ta bishitando nos pa promé bia. Sea wèlkòm. Bon bini. Nos ta kontentu di mira bosnan i nos t'ei pa bosnan. Bon bini n'e famia akinanan ku nos t'ei habrí pa bosnan. Dios bendishoná bosnan rikamente. Prepará bosan kurason pa risibí i sabi ku kosnan grandi lo bai sosodé. Ku bo no a bin akinan, manera mi ruman Aishel ta bisa, por nada. Bon bin riba bo mes wel. Bon bin riba bo mes wel. Ta Dios tin bo akinan. Dios bendishoná bosnan rikamente. Rumannan, awe, Pasku Resurekshon. Nos tur ta felis mas o menos 2000 aña pasá. Cristo a lanta dilanti su tata i di, Ami ta bai muri pa nan. Pasobra nos tur ta den piká. El a bandoná su trono. El a bandoná tur loke ta tin. El a bin pa el a muri pa nos. Nos a selebrá Bierna Santu, ku el a bai krus ku ami i abo su pikánan, ku el a wòrdu derá ku ami i abo su pikánan. Awe nos ta selebrá ku mas ku 2000 aña pasá el a resusitá. El a resusitá, anto tur ku a kere kuné tambe a resusitá. Pero awe mi ta kere su kurason lo tin doló. Pasobra bo ta drumí den graf, e graf ku el a krak habri. Bo ta bisa felis resurekshon, pero bo ta den e graf. Bo ta den e graf pasobra bo no ke bira bo kara pa piká. Pasobra berdaderamente bo no kier a wòrdu derá kuné. Kos ta bai malu ku bo. Bo ta mará den e graf ei den debe. Bo ta mará den e graf ei ku malesa. Pero ta bo eskoho. Paso Cristo a bandoná su reino. Muri pa mi, muri pa bo. El a resusitá. Anto awe nos ta bisti paña. Sorry, shonnan ku kara hipókrita. Felis Pasku. Felis Pasku den graf. Felis Pasku den graf. Cristo a skere, el a hapié pa bo lanta kuné, pero bo a skohe di keda den graf. Bosan ke sigui asina, shonnan? Tempu ta kòrtiku. Henter un siman mi ruman a yora, sklama, entregá bo bida. Tempu ta kòrtiku. El a muri pa bo. Pero ki ora bo tende entrega bo bida, bo ta preferá keda den bo graf. Dikon? Pasobra ei mi ta hasi loke mi ke. Piká ta keda reina den mi bida. Mi ruman, mi tin notisia pa bo. E dianan ta konta. E dianan ta konta. Tuma e desishon. Pasobra Cristo ta un gentleman. El a muri pa nos, pero en ta obligá bo sali fe bo graf. E eskoho ta di bo. Bo por laga nos ora pa bosnan, nos por ora tur dia. Pero si bo bisa mi ta keda den e graf, mi ta yora, Señor skucha mi, da mi bisa bo un kos, tanten ku bo kara ta pa pika, Dios no ta skucha bo orashon. Mi ta gaña bosnan, esei ta e bèrdat. Si bo kara ta pa piká, e no ta skohe, e no skucha bo orashon. Nos tur ta pekador. Pero ora bo aseptá Kristu, bo ta bira un kriatura nobo. E ta veeg, e ta kita tur kos ku bo a hasi. E ta lubidá tur kos ku bo a hasi. E ta tir'é den fondo di laman, mi rumannan. Ya, anto e Spiritu ta biba den bo. Anto e Spiritu ta bai hasi e trabou. Bo ta fresku, bo ta zundra. E Spiritu ta kalmá bo. E ta mustra bo, pero e skoho abo tin ku hasié. Awe mi inta, mi ta yama tur dilanti ku di berdaderamente ke sali for dje graf ei. No importa ken t'ei, ken ta sinta banda di bo, ken nan ta pensa, wak bo relashon ku Dios, shonnan. Pasobra tur kos ta kaba den mundu aki na nada. E úniko kos ku lo keda pa semper ta bo bida eterno si bo konosé Kristu. Si bo ke kere òf nò, despues di e bida aki tin un bida mas. Anto aki na tera ta determiná unda bo ta bai pas'é, den un kandela eterno òf huntu ku Kristu Hesus. Rumannan ayera ta tin grupo di hendenan ku a entregá nan bida. Anto tin di nan ku por hisa man awe ku ta aki den. Anto nan ta nan ta splika bo pasobra Cristo su palabra ta si amen. Ku ora nan a batisá ta manera belo a kai fe nan, peso a baha fe nan lomba. Pero tin tambe ku a skucha henter un siman. Señor a yama na nan, nan a bai. Anto ami ta bisa, ai! Paso mi ta bisa, ai, paso Dios a duna bo un chèns. Bo e dia yama awe. Bon tin garantia di mañan. Bon tin garantia di awe. Rumannan, laga nos kita e maskarada. No importá ken ta rondó di bo òf ken t'ei. Paso mi tambe ta ta einan. Tuma e desishon pa bo alma. Paso awor bo ta pasa den yen kos, pero bo ta pasando bo so ku Satanas. Ose ta keda pone kos riba bo. Pero ora bo aseptá Kristu, lo bo sa ken bo ta. Lo bo sa kuantu e lo hasi den bo bida. Hende lo mira, lo bisa, ta e hende ei mes? Ta ke a pas'é? Ta kiko? Pasobra el a haña e premio di mas grandi den su bida, ku ta Kristu Hesus. Mi ke yama dilanti tur, pero kada un ku ke entregá nan bida na Kristu, pasa dilanti pa nos por ora. Pa nos por ora pa bo. No tene bèrgwensa. No tene bèrgwensa. Si bo no bin dilanti no ta nada tampoko, pasobra mi ta ora. Mi ta ora tòg. Anto sabi ku Dios tin bo marká. Si bo ta skibí den su buki, anto bo ta keda bira bira. Rumannan, no laga kos tin ku pasa bo pa e ora i bo tin ku hala den. E dia yama awe. E dia yama awe. Awe e dia yama. Bo no sa djaki ratu. Bon sara bo sali afó. Dios bendishoná kada un di bosnan. Awe meinta nos ta bai ora. Bo ta konfesá na bo Dios tur loke tin na bo kurason. Pidié bin biba den bo kurason. Pidié laga bo disfrutá di e bida nobo ku e so por duna bo, ku e hendenan no por duna bo, ku e mundu no por duna bo. Entregá bo bida na Kristu Hesus awe meinta. Tata Santu, Señor i mi Dios, abo a mira kurason di kada un ku ta pará akinan i esnan ku a keda sintá tambe, Señor. Pasobra abo ta un Dios fiel. Bo a entregá bo bida pa kada un di nos. Ta nos mester asept'é. I Señor, awe mi hinta nan a tuma e desishon di aseptá bo, Señor. Di habri nan kurason, Señor. Di tin un bida nobo ku bo, Señor. Tata, mi ta yama bo danki pa loke bo ta bai hasi den kada un di nan su bida. Pa nan bida ku ta kambia apesar di kiko ku sosodé, ku abo ta ku nan manera bo a primintí te na fin di tempu, Señor. Tata, mi ta yama bo danki pa bo grasia i bo miserikòrdia un be mas duná awe, Señor, na kada un ku a lanta ku a mira e dia, Señor. I, Señor, mi ta pidi bo tene nan duru na e momentu ku nan habri nan kurason na bo, Señor. I nan entregá tur nan karganan, Señor, pasobra bo no traha nos pa karga nada. Al kontrali, pa duna bo gloria i honra, Señor. Señor, guia nan den e proseso, e kaminata. Tata Santu, abo esun úniko ku ta hala nan serka Kristu Hesus, Padre. Mi ta trese nan dilanti bo trono, pasobra bisa, abo no ke pa niun bai pèrdí, Señor. P'esei awe mi hinta, mi ta roga bo, Padre, hala nan serka Kristu Hesus. Duna nan e bida nobo, e kurason nobo, e komienso nobo. Manera pa primintí tur ku aseptá i batisá lo bisa, Ata tur kos bieu a bai i bida bira nobo. Señor, bendishoná kada un di nan awe. Kada un ku ta pará akinan, esun ku no a tribi di lanta tambe, Señor, bendishoná nan. Bendishoná nan, hasi nan konsiente, Señor, ku e dia yama awe. Padre, mi ta gradisí bo. Mi ta duna bo tur gloria i honra, pasobra bo ta un gran Dios, e Dios ku ta kumpli su promesanan, e Dios ku a stima hende ora nos tabata mas den piká. Maske no por ku piká, el a manda su yu bai salba nan pa mi. Bai duna nan un chèns mas. Bai resusitá nan for di e morto ei. Tata, nos ta yama bo danki. Danki, Señor, i mi ta gradisí bo pa loke bo ta bai hasi pa kada un di nan awe mi hinta. Den e presioso nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Dios bendiciona boso. Dios bendiciona boso. Rumannan, awe meinta tambe nos tin gruponan ku ta bai batisa. Ku ta bai entregá nan bida na Kristu masha bunita mes. Ku ta bai kuminsá e bida nobo. Si akaso bo a tende e palabra awe me hinta, anto bo ta bisa, No, kla ku e bida aki. No mas. Nos no ta traha pa karga peso. Nos no ta traha pa pasa doló. Mi ta bisa bo mi bida ta perfecto at all. Pero mi sa si ken ta mi Salvador. Mi sa ku ora e kosnan bin mi ta yega serka dje, Tata, abo a bisa mi tal i tal. Señor, abo ta mi fortalesa, anto bo ta mira bo no ta pas'é bo so. Si bo disidí patras ei, seke ushernan bo por bai libremente, bo ta duna bo nòmber i bo ta aseptá Kristu. Awe meinta, promé nos kontinuá, mi kier a yama e ushernan dilanti. Mi ta kier a yama e ushernan dilanti pa nos por tuma un ofrenda di gracia. Un ofrenda di gracia ku no ta bai. Paso nos mester no pa e obra di Dios por cana. E ta un cos boluntario. Bo ta duna n'e midí cu bo por duna, e manera cu bo ke duna. Bo ta bendiciona pa e obra di Dios. Mientras bo ta bendiciona e cor lo canta. Un corazón yen di gratitud Nos ta bin dilanti bo Pa yama bo masha danki pa tur lokual ku bo a hasi pa nos. Duna bo alabansa i dorashon. kurason. Un kurason yen di gratitut. Nos ta bin dilanti bo. Pa yama bo masha danki pa tur lokual ku bo a hasi pa nos. Duna bo alabansa i adorashon. Danki, Señor. Danki, Señor. Danki, Señor. Danki, Señor. Danki, Señor, pa tur kos ku bo a hasi pa nos. Laga nos lanta paga, hermana. Lanta paga, nos ta canta. Señor, danki Señor, danki Señor, nos ta yama bo danki, danki Señor, pa tur kos ku bo a hasi. Laga nos ora, rumannan danki pa esnan ku por a pone i tambe pa esnan ku no a alkansá. Nos ta bai yama Jehova Jireh, e Dios proveedor, esun ku por proveé tur kos. Nos ta yam'é danki Señor, danki mi Dios, danki pa tur loke bo a proveé pa esnan ku a duna. I danki tambe, Señor, ku esnan ku no alkansá ku abo ku ta Jehova Jireh, proveé pa kada un di nan, Señor, pa duna nan pa loke ta nan nesesidatnan, Señor. I Tata, pa esnan ku a duna tambe, Señor, pa bo bendishoná nan, pa bo keda nan Jehova Jireh, ku abo lo keda proveé pa kada un ku ta den nesesidat. Señor, bendishoná e ofrenda aki di amor i di grasia. Lag'é yega pa hasi loke abo a proponé p'e bai pa hasi. Señor, nos ta yama bo danki un be mas. Danki pa tur loke bo a hasi i bendishoná kada un ku ta presente, ku a duna òf no a duna. Pa esnan tambe, Señor, ku tin e boluntat, pa esnan ku a duna tur loke nan tabata tin. Señor, mi ta yama bo danki pa nan, Señor. Den e precioso nomber di Cristo Hesus. Danki un be mas, rumannan. I pa esnan ku ta bisa, no, mi no tabata tin cash, lo mi por swipe si ta posibel na final di servishi pa tras serka e ushernan. Danki un be mas, Dios bendiciona bosnan. Prepara bosnan curason pa ricibi. Si Dios bati na bo curason, no keda cu un curason rebelde y fuerte, rumannan. Habri boso curason. Habié, paso Dios ta haci cosnan grandi. Mi ta para aki pa bisa bosnan, pa husga bosnan. Shonan. Mi tabata einan. Mi tabata einan. Anto Dios a hasi i ta keda hasi milager den boso bida. Mi ta pidi bosnan den nomber di Cristo Hesus, habri boso kurason pa Dios. Habri boso kurason, sali for di e graf. Sali for di e graf ku ta habrí masha tempu. Ku bo ta drumi ketu bai den pero e graf ta habrí rumannan. El a krak habri mas ku 2000 aña pasá rumannan. Sali for di den dje. Paso no ta bida. Si bo keda einan tempu pasa, Señor bisa ta kumplí den e graf ei, ta den e fierno. Dios bendiciona boso. Maravilloso y bonita te amor, te amor. Digo, Señor, maravilloso, maravilloso y bonita y bonita. Te amor, te amor. Dinos, Señor. Dinos, Señor. Maravilloso y bonita y bonita. Amor. Dale amor, digo Señor. Maravilloso y bonita. Dale amor, digo Señor. Tu asombro nos ta akinan den e presencia di Cristo Jesús. I nos ta puntra nos mes kon ta posibel. Ku asombro mi ta aki Den presencia di Cristo Jesús. Oh Señor, i mi ta puntra mi mes kon ta posibel. Lastima un pecador manera mi. Maravilloso y bonita dale amor y Dios Señor maravilloso, maravilloso y bonita dale amor y Dios Maravilloso. Maravilloso, maravilloso y bonita dale amor y Dios Señor maravilloso, maravilloso y bonita dale amor y Dios Señor dale amor, dale amor y Dios Señor dale amor, dale amor y Dios Señor. presencia awe mainta. Mi ta sinti awe mainta un carga di responsabilidad cu no semper mi sa sinti. Ma mi sinti e siman cu a caba aki tambe. Mi sa pa ki motibo. Pero den mi espiritu Señor ta bisa mi, Predica evangelio cu gran poder. Yama hende mas cu nunca pa nan bini na Cristo en arrepentimiento. No tin tempo mas. I di mira awor ta e tempo di salbacion. Den tempo agradabel mi a yama bo. Esun ku tende mi bos, no hasi bo kurason duru. Señor ta yamando su yunan i di mi ta wardando ku pasenshi pa algun ku mester bin promé ku e tempu kaba pa eternidat. Awe mainta. Tur klase di inhustisia, a bin matamentu, a bin envidia, a bin yaluzí, a bin trabou duru, a bin inhustisia, a bin eksplotashon di hende, ruman ta pleita ku otro, kiebro familiar a bin, tur kos a bin ora piká drenta e mundu aki. Pero peor di tur, Dios a pronunsiá ku dia boso peka, siguramente boso lo muri. I ora Dios a pronuncia morto, e di, Dia boso peca, boso lo muri e morto eterno. Lo boso traha un trabou duru te dia boso bolbe na stof for di unda boso a wòrdu tumá. I nos a mira di bèrdat tur a peka i ta falta e gloria di Dios. I di bèrdat nos tur ta bolbe bèk na stof. Pero danki Dios pa Dios. Ku Dios ta Dios di amor. E no a krusa pika, man ora pika drenta e mundu ki. El a krea nos den su imagen semehansa. El a krea nos pa amor. El a krea pa el a stima hende. El a traha pone den nos su mes imagen pa e tin un relashon ku hende. I Dios a propone den su mes, no importa kiko e kosta, Mi ta bai all the way. Mi ta paga e prijs ku mester paga. Mi no ta importa kiko pasa, mi ta bai all the way pa salba hende ku m'a stima. Hende ku m'a krea den mi imagen semehansa. Hende destiná pa morto eterno ku nada no por skapa nan fo'i dje. No importa kuantu sèn bo tin, kuantu skol bo tin, kuantu título bo tin, nada lo spar bo i ami di morto i morto eterno. Pero danki Dios pa Cristo Jesus. Dios a stima mundo asina tantu. Y awe mainta en bes di mundo yena bo nomber, dale un grito awe mainta. Dale un grito awe mainta. Dale un grito awe mainta. Dios a stima bo asina tantu, mi ruman. Ku Dios di, mi ta bai all the way. Mi ta bai entrega mi único yu. Mi ta bai bandona gloria. Mi ta bandona alabansa. Mi ta bandona adorashon di angelnan. Mi ta bai bandona alabansa di universo. Mi ta bira manera ser humano. Mi ta bira manera hende. Mi ta bai tuma lugá di Adam i tur su generashonnan den kua ami ku bo tambe ta. I mi ta bai paga ku mi bida, mi ta manda mi úniko Yu, e Salbador Jesucristo, esaki awe mainda ta evangelio. Ku Dios ta bin ku un plan pa salba hende di piká i su konsekuensha final ku ta morto eterno. Bo mayor problema, i di mi tambe, ta morto. No ta debe di Aqualectra, ni belasting, ni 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 Silvani ku su ku su ku dwangschrift. No ta esei e problema. Bo problema momento no ta kasá. Nos peor enemigu ta morto. Bo sa dikon? E kas ku bo tin ei, si bo tin bo tin un kanser, bo ta muriendo, anto tin un tratamentu na China di dos i sinkuenta mil euro, bo ta bende bo kas pa bo kumpra bida. Morto nos peor enemigu. I mi ke bisa bo, si no ta tapa e plan di salbashon, e bida lo ta kos miserabel nos ta biba aki so. Un bida di sufrimentu, doló, korementu tras bientu, deskubrí ku nada bo no a trese aki, nada bo no ta bai kuné, tur kos ta pasahero, hubentut ta pasahero, fama ta pasahero, famia ta pasahero, kasá ta pasahero, yu ta pasahero, pa un tempu bo tin nan, despues ta nan bida nan ta hiba bo tei. Anto bo a pensa den pasado asta dia mi ta grandi nan ta ei pa mi ey Bethesda Ricardo Terhuis here we come pasobra ni esey mas bo ta ei kiko bida ta anto hopi pero Dios ta stima mundo e ta diseña e plan di salbacion e ta manda su yu Jesucristo Dios ta tuma e lugar di hende esaki ta e plan ku Dios ta manda su úniko yu Jesucristo nos Señor, ku ta entrega su bida. I bisa, Tata, mi ta bai. Tata, mi ta bai. Mi ta stima nan asina tantu. Mi ta entrega mi bida. Mi ta tuma piká di nan tur, di Adam i tur nan generashonnan. I no importa kuantu nan ta, no importa kon skur nan ta, no importa kuantu eror hende por a hasi, no importa kin, mi ta tuma piká di henter humanidat. Awe mainta danki Dios pa e Dios nos ta sirbi. Amin sa di bo. Mi ta danki el a tuma mi pikánan. Bo tambe? El a tuma tur, danki Dios. I no importa kua nan ta awe mainta. Laga hende keda blame bo. Laga hende bisa bo kuantu kos ku nan ke, pero bo Dios a bisa bo, Mi a tuma bo piká, mi a karga nan den mi. I el a tuma nan riba dje. El a tuma nan den dje. El a tuma sla riba dje. El a haña gòlpe, pasobra piká meresé kastigu, morto, sufrimentu i doló. El a tuma doló. El a tuma gòlpi. El a tuma traishon. El a tuma tur kos. Final di kuenta e ta bai riba un krus pa muri e peor morto pa bisa bo ku e ta kla pa paga e debe no importa ken bo ta. Bo por komete e peor eror den bo bida ma e sanger di Jesus, e grasia di nos Dios por alkansa bo te kaminda bo ta i salba bo. Tene bo meinta, no laga kulpa keda bati bo, no laga hende keda bisa bo bo no ta nada. E sanger di Cristo tin poder pa kura nos di tur piká. E ta bai den krus. E ta muri e morto eterno. El a tuma su piká meresé morto eterno. Ma e ta na krus no pa nos, pa su mes, pa nos pikánan, ku nos pikánan. Pasobra no, el a bin sin piká, ku nos pikánan riba dje i den dje. E ta muri na e krus i e ta paga e debe i e ta bisa, Ta kumplí. E debe ta kanselá. Ken ku kere den mi awor, ku wak mi na e krus i kere ku ta pa mi, mi ta muri. Ku ta pa bo mi ta muri. Si bo kere den mi, Hesus ta bisa, ku ta ama muri pa bo. I ku bo lenga, ku bo kurason konfesá, si bo kere den mi. Si bo kere den mi, lo bo no bai pèrdí, ma e bida eterna. Pasobra mi morto ta konta komo pago pa debe di piká. Ora el bisa ta kumplí, e di e debe ta pagá, e debe ta kanselá. Piká labá den e sanger di Kristu. E lam, sanger dje Lamchi di Dios ta sufisiente pa paga e debe di piká. Paso sin dramamentu di sanger, sin ofresementu di bida, no tin pordon di piká. El a bira e Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu. Aleluya! I e ta muri na e krus ei. Pues e basi bon di bisa, Señor, sí, mi ta aseptá bo komo mi Salbador. Pero despues ku e ta muri na e krus ei, ta ku ta muri na krus so. Pasobra si el a muri na e krus ei so, anto nos pikánan lo a keda na e krus. Nos bida batí, nos bida machiká, nos bida ku tur e maldishonnan aki lo a keda na e krus ei. Ma e ta bai graf. E ta bai graf. E ta bai graf tambe ku nos pikánan. E ta bai graf huntu ku nos. I nos mester kere, meskos nos ta muri kuné, nos ta bai graf kuné. O, awe mai di kos mas importante, pa bo partisipá di e bendishon di e morto di Kristu, bo tin di partisipá pa medio di fe den tur e akshonnan di Hesus na e krus. E ta bai graf. I einan e ta bai graf. Graf ta e mesun palabra ku Seul òf fièrnu en realidat. Bo tabata sa esei? E palabra graf, Seul òf fièrnu ta e mesun lugá. Ta e lugá di morto eterno. Ei den Hesus a ba, pasobra ei den piká meresé di ta muri eternamente. Ora Dios a pronunsiá pago di piká ta morto, el a referí na morto den fièrnu, morto eterno. Hesus ta bai i e ta muri e morto eterno. E ta paga e preis. E pikánan awor ta den lugá ku nan meresé. Ma si e plan para einan, Problema ainda, pasobra nos pikánan ta na e krus, pero nos ta den fièrnu, den graf pa semper. Pero danki Dios, danki Dios, tabata un meinta manera awe asina aki, un kaminda eifó tin un selebrashon, pasobra e ta tin un fiesta eifó. Tin un fiesta eifó, pasobra e Hesus ta morto. E ta den graf. Lucifer ta selebrá ku el a muri. Mi sa awe ken ta selebrando bo derota. Ken a bin ta selebrá kon bida batí bo. Kisa bo mes ta para ta lamentando kon bida batí bo. Awe mainta e ta den e graf i un kaminda i foti un selebrashon pasobra Hesus ta den graf. Aparentemente morto a triunfá riba dje. Aparentemente morto eterno a gana. Pero den mainta Yoramentu por dura henter anochi, ma goso ta bin den mainta. Weeping may last a night, but joy cometh in the morning. Bo por yora henter anochi, ma goso a bin den mainta. Palabra di Dios ta bisa mi, ma riba e mainta ei, riba e mainta ei, graf un por a kontené. Mateo 28, wak kon Bijbel ta pone, Un angel di Señor ta ba. Ma riba e mainta ei, e mainta a yega. Den Mateo 28, versíkulo 2, Señor ta deskribí ke a pasa e mainta ei. Nos bai dere forkou den nòmber di Hesus. Bo tambe debe ta mas ku vensedor. Ah, nos vense bo tambe. Oh, Mateo 28, versíkulo 2. Oh, riba e mainta ei, poko muher ta bai n'e graf pa wak ke a pasa. Nan tambe bai na e graf pa yora. Nan a bai pa e graf pa pone specerij. Nan a gra bai na e graf pensando ku el a muri pa semper. Pero mainta, nos ta den Mateo 28, 2, riba un mainta manera awe. Oh, dia a kuminsá kibra. Dia a kuminsá kibra bin afó. Ey, ora dia a kuminsá kibra, mi ke pa bo sa. Dia a kuminsá habri. Mi sa pa ken awe mainta. Mi ke pa bo sa. Dia a kuminsá habri riba bo skuridat. Dia a kuminsá habri den bo skuridat. Bo solushon ta na kaminda. Bo salida ta na kaminda. Bo no ta bai keda den e graf aki. Si bo kere den Hesus awe, bai graf kuné i lanta kuné, bida ta bai kuminsá pa bo tambe. Oh! Tabatin un temblor pisá. Mundu a kuminsá sakudí. Tera a kuminsá sakudí. I un angel di Señor a bafa i shelu. O Señor di meinta, Gabriel, o ora pa bo bati bai abou. Bati bai abou, bati bai abou i yega na e graf. I grita e yu ei bis'é, Ta ora pa bo lanta. Awe mainta mi tin notisia pa bo, ta basta ku morto, ta basta ku graf, ta basta ku lugar skur ei. Ta ora pa bo lanta, sali bin afó, mi ruman. E angel ta baha i e ta lora e piedra. E ta hala e baranka. Mi sa kiko bin ta stroba bo di lanta, ma Señor ta bai hala e baranka ei. I ta mira shon kawementa e hala tur baranka. E ta hala e baranka. I e ta hala serka. I ora e lora e piedra hal'é un banda, e ta kai sinta riba dje. Versíkulo tres. I su aparensia tabata manera lamper o lus welek ta kòrta, lugá ta tembla, pasobra graf no por kontené Hesus. Graf no por kontené Hesus. I su pañanan blanku manera sneu. Versíkulo kuater. Versíkulo kuater. I e wardadónan tabata tembla di miedu p'e i nan a bira meskos ku hende morto. Versíkulo sinku. I e angel a kontestá i bisa e muhernan, No tene miedu, pasobra mi sa ku bosan ta buskando Hesus, esun ku a muri, ku a wòrdu krusifiká, ka bai graf. Pero mi tin notisia pa boso, versíkulo seis, versíkulo seis, Mira, e no ta aki, el a lanta. Awe mainta ke bisa bo. Ora Señor a bis'é lanta, graf no por a kontené, morto no por a kontené. Dje mesun manera, ora Dios deklará bo, lanta riba, e krak e graf ei, nada por tene bo. El a krak bin afó den un bida nobo. Pero el a krak bin afó, mi ke bo komprondé, el a krak morto eterno, hasi morto eterno un soño temporal. I si abo i ami kere den dje, nos morto tambe lo ta temporal. Pasobra e mesun Señor, anto e biaha no ta angel, e Señor mes lo baha ku e bos di trompèt i bos di angelnan, i e Señor ku a triunfá ei, e mes lo baha, aleluya, i e lo lanta esnan ku a muri den Kristu. I esnan ku ta na bida lo tende su bos. I den un abrí i será di wowo, loke ta kaba aki, loke ta muri, loke mester bai graf, lo wòrdu transformá den kurpa viktorioso, triunfante, pa nunka mas nos muri, pa nunka mas tin morto, pa nunka mas tin sufrimentu. Oh, krak e graf bin afó. I mi ke pa bo sa, Beibel ta bisa bo, otro, Mateo ta bisa bo, ora nan drenta, nan ke wak e paña nan lorá. Nan a wak e paña nan lorá. I nan a puntra, e angel a puntra e muhernan, Pakiko boso buska e bibu meimei di e mortonan? E no ta aki mas, el a lanta. Awe mainta, bo ta kla pa bo tambe lanta? Bo ta kla pa un bida nobo? Bo ta kla ke bida morto? Bo ta kla ke lugar skur? Bo ta kla ke lugar di sufrimentu, e lugar di holó stinki, e lugar di bèrgwensa, e lugar di doló? Bo ta kla pa un bida nobo awe mainta? Oh, aleluya. Pero awe mainta, mi ta bisa bo. Si bo ke wòrdu bendishoná di bèrdat, bo tin di lanta kuné. Pa su resurekshon tin balor, skucha bon, hopi nos a selebrá e kos komo fechanan históriko. Por ei? Komo fecha históriko. Ai, nos ta selebrá Pasku, sela nanse. Biernes Santu, nos bai beach, hasi pret pasobra el a muri. Djasabra nos ta poko fun. Awe nos ta bai kanta kel a lanta. Mañana nos ta bai baleseu un poko ku di kosecha. Señal tambe di kosecha ku mi prome frutanan kel a lanta. E ta un bon fecha, no mal fecha. Pero obviamente bèrdat ta Si realmente loke a pasa den e krus aki, bo ka e benefisionan di dje, bo mester a bai Kalvario ku Hesus, muri ku Hesus, pa bo lanta kuné. Ta si bo a muri kuné, si bo a partisipá den e krus kuné, si bo a muri kuné, si bo a wòrdu derá kuné, Ku bo a lanta huntu kuné e ora di bèrdat, ruman, bo tin ku selebrá. Laga mi bisa bo, si bo no a muri ku Kristu, si bo no aseptá Su morto na bo lugá, si bo no a bisa ta pa mi, si bo no a bai Kalvario huntu kuné, muri huntu kuné, lanta huntu kuné, ta disu bo ta selebrando un kos históriko. Bo ta Dios kòrda ku el a nanse, ku el a muri. By the way, diabel tambe sa ku el a nanse. Diabel tambe sa ku el a muri. Awe mainta Palabra di Dios ta bisa, Dios a stima mundu asina tantu, pa esnan ku kere bèrdat den dje no bai pèrdí, ma haña bida eterna. Pasobra e poder ku a lanta Hesus ei, mi ke pa bo sa awe mainta, E tin poder pa lanta nos tambe den un bida nobo. Romano ocho ta bisa, E poder ku a lant'é fo'i morto por lanta nos tambe den un bida nobo. Mi sa obviamente kiko a muri den bo. Hopi nos ta bibando den graf. Hopi nos bida bati nos duru. For piká ta den mundu ki hopi nos lugar di skuridat. Hopi nos den soledat. Hopi nos den herida. Pero awe mi ke bisa bo, Dios ke kuminsá un historia nobo den bo bida, un kapítulo nobo. Awe e ke hala e baranka. Awe e ke kibra e kadenanan. Awe e ke bisa bo, Los bin afó. Bin kana den viktoria. Bin kana den triunfo. Bin kana den e hende nobo. Bin mira e kosnan grandi ku mi ta bai hasi. Bin mira mi maravianan. E ta kla pa lanta bo mainta. E ta tuma bo mainta un akshon di fe. E ta eksigi bo mainta fe. Beibel a bisa nos, nos ta salbá pa grasia, pa medio di fe. Bo tin di kere. Bo tin di kere, tòg? Pa medio di fe. Ke nos tin di kere ku nos a muri ku Kristu. Awe mi ke pa bo sa, o e ta kla pa hala e baranka. E ta kla pa awe nos tambe por tin bida nobo. Pero pa nos por resusitá kuné, nos tin di muri tambe kuné. Nos por derá kuné i nos mester lanta kuné pa medio di fe. I Dios, skucha bon, Dios, no hende, no religion, no katóliko, no adventista, no pentekostal, no baptista, ni Testigo de Jehová, ni ningun ista, ni un metodista, ni ningun nòmber, ni wanakoko, no rei, no kema, no aisha, no mester kema ku menshoná bo mainta. Dios establesé un akto di fe pa medio di kua e ta bisa, Esaki mi ta bisa, si boso ke nanse ku mi, si boso ke bai muri ku mi, lanta un bida nobo, triunfante, viktorioso, salbá, bo mester dal e akto di fe aki. Bo ta ki sin fe bo no por agradá Dios. Semper ora Dios a sana hende, salba hende, e di ku nan, Bo fe a salba bo. Anto promé ku krus, e nan ku muri ka biba promé ku Kristu, nan tambe lo salba. E nan ku muri promé ku Kristu a muri, tambe lo salba. Un dia tambe lo resusitá den eternidat. Pero bo sa dikon? Esnan ku a dal e akto di fe ku e tempu e Dios a pone komo e akto di fe pa salbashon, ku tabata matamentu di lamchi, drama sanger di lamchi. Bo mester a pasa bo piká riba e lamchi, mat'é, drama su sanger, un lamchi perfekto, ku ta e sanger di Hesus. Drama su sanger. Despues pone e kurpa ei riba e altar pa e wòrdu kimá. Kua ta e lugá di kandela? Fièrnu den un sentido, bo ta komprondé? Pa despues dje bida nobo a kuminsá for dje sanger ku e saserdote a bai hasi sakrifisio kuné. Dios a establesé awor e método pa bia di kua nos ta partisipá den su morto i partisipá den su resurekshon. I ta mi orashon ku awe meinta ningun hende keda sin partisipá i kere den Dios i wòrdu salbá. E di e sakrifisio ta si un bia i pa semper. E no ta bolbe hasié. I esaki ta bo tempu. Bo ta aki pasobra Dios a proponé den e tempu aki pa salba bo. E di, Mi karnénan ta tende mi bos i nan ta sigui mi. Awe mente no tende, no, no ser si tendedoso, pero siguidó. Hasi loke Dios bisa bo. Romano kapítulo seis. Romano kapítulo seis. Bo ta mira kon nos ta partisipá dje krus, dera i lanta kuné den un bida nobo. Bo ta kla pa un bida nobo awe mainta? Bo ta kla pa un bida kompletamente nobo? Un tiene kansá dje bida fastidioso aki? Un tiene kansá di yora? Un tiene kansá di graf awe mainta? Un tiene kansá di un bida di derota, di frakaso, di lamento? Bo un tiene kansá awe mainta di un bida di bira fadá, bèrdat di bira? Bo no ta kansá dje graf aki? E ke hala e baranka awe mainta. Romanonan kapítulo seis. Romano kapítulo seis. O Señor papia awe mainta. Basha bou tur prehuisio. Romano kapítulo seis. Dios a establesé e método pa medio di kua nos wòrdu salbá. Nos ta partisipá den su resurekshon awor. Oh. Romanonan seis, versíkulo tres pa diesdos. Pone atenshon. Palabra di Dios, no di hende. I den tur Beibel ku bo les'é, e ta e mesun kos. Den kua Beibel ku bo les'é, e ta e mesun kos. Òf boso no sa, mi rumannan stimá, Palabra di Dios ta bisa, ku boso tur, òf nos tur, ku a wòrdu boutisá den Kristu. Ok? Ku a wòrdu boutisá den ken? Skucha e palabra bon. Den ken? Den katóliko? Den adventista? Den testigu? Den pentekostal? Den metodista? Den nada? Den ken? Oh, ke mi na promé lugá boutismo ta den Kristu. E palabra boutismo ta nifiká literalmente sumergí òf derá. E ta bisa bo algu kaba, tòg? Pa bo lanta, bo mester wòrdu derá. Ok? Beibel ta bisa ta e akto di fe ku awe Dios a establesé den Tèstamènt Nobo pa medio di kua hende ta aseptá Kristu di bèrdat i wòrdu salbá. E di, Boso no sa ku tur ku wòrdu boutisá den Kristu a wòrdu boutisá den su morto? Ku otro palabra, den boutismo bo ta bisando, Señor, awe mi ta entregá mi bida. Awe mi ta muri ku bo na e krus ei. Awe mi pikánan ta muri ku bo na e krus ei. Awe mi ta bai krus, Señor, ku bo, pa mi muri na piká, pa mi haña pordon di mi piká. Patras di mi nòmber bo skibi, Piká pordoná, piká kanselá, no tin kondenashon mas. Ma alehá nan leu fo'i mi. E debe ta pagá. E sangre di Hesus ta sufisiente. Su morto ta oké komo salbashon. E di ora ei, boso a wòrdu boutisá den su morto. Ken den boutismo ta akshon di fe pa medio ku nos ta aseptá ku nos ta muri ku Kristu. I skucha bon, Beibel ta bisa tambe, si nos. no muri ku Kristu, si nos no nanse di nobo, si nos no nanse di awa i Espíritu, di kua boutismo ta símbolo, Beibel di bo no por drenta e Reino di Shelu. Bo graf lo no habri. Bo graf lo no habri, ruman. Tende Señor aki ora ei. Versíkulo kuater. P'esei, oh, aleluya, nos a wòrdu derá huntu kuné dor di boutismo. Atenshon. Lei puntra bo. Bo ta ta na Jerusalèm 2000 aña pasá? Ta ki bo ta bisa ku bo wòrdu derá? Bo a bai graf kuné. Bo ta ta na Jerusalèm 2000 aña pasá? No. Ta p'esei awe pa p'esei e yama akto di fe. Awe bo ta bisa Señor, den mi akshon di fe di boutismo, mi ta rekonosé, mi ta deklará, mi ta kere, mi ta aseptá ku awe mi ta wòrdu derá huntu ku bo. Den e akshon, ta p'esei bo ta bisa pa medio di fe. P'esei mester di e akshon di fe aki. Mi ta wòrdu derá, nos ta wòrdu derá huntu kuné dor di boutismo. Ta p'esei boutismo no ta sprengumentu tampoko. Boutismo ku men derá. E ta símbolo di e graf. Ok? Me ku un simia ta wòrdu derá den awa. E ta wòrdu derá, kubrí ku awa. Ok? Ok? Nos ta wòrdu derá kuné den morto. Pa meskos ku Kristu a wòrdu lantá for dje mortonan, loke nos ta selebrá awe. Beibel ta bisa, nos a muri kuné. Nos a wòrdu derá kuné pa piká kaba, pa bida bieu kaba, pa maldishon kaba, pa herida kaba, pa nos a bai graf kuné, pa e bidanan ku e generashon di Adam ku tur kos bieu kaba, pasobra Beibel ta bisa, si un hende ta den Kristu, e ta kreatura kompletamente nobo, pasobra Tur kos bieu a pasa. Bo nan a pasa? Den graf nan ta, den e awa nan ta, e bida bieu nan ta. I mi ke pa bo sa, tur kos ta bira nobo den Kristu Hesus. Kuando ke un bida nobo den Kristu? Kuando ke un bida nobo? Ante e bida aki, mi ke pa bo sa, ta bida nobo den e bida aki. Un bida yen di goso, yen di viktoria, yen di pas, yen di goso, yen di seguridat, yen di e goso di salbashon i pa fin bida eterno den Kristu Hesus. Kiko otro bo tin, ruman? Ki otro bo tin? Esaki ta evangelio. Esaki nos a selebrá e siman aki. Henter asuntu di esaki ta e evangelio, esaki ta e notisia sentral dje dianan aki. I di nos a wòrdu derá kuné pa meskos ku Kristu a lanta for di e mortonan, aleluya, dor di gloria di e Tata. Oh! Nos tambe por kana den nobedat di bida. Ora bo lanta kuné den boutismo, ruman, bo tambe a lanta den un bida nobo. Haleluya! Tur kos bieu a pasa. Meskos ku e angel a hala e baranka, anto pañanan di graf a keda ayaden, i bida nobo a kuminsá a sali bin afó, un Hesus glorifiká. Un Hesus glorifiká. Bo tambe lo lanta glorifiká. Lo bo lanta diferente, ruman. Hende nobo ku lo bo ta no, lo bo gloria Dios i Dios lo gloria den bo. Ora Hesus a wòrdu boutisá, ke tambe lanta for dje awa, shelu a habri i e bos a bisa, Esaki awor ta mi Yu stimá, den ken mi tin gran goso. Awe Dios ke gloria den bo. Bo ta bin lanta den un bida nobo. Enemigu a bin pa hòrta, mata i destruí. Bo ke sigui wòrdu matá. Bo ke sigui wòrdu destruí. Dios ke bisa bo, mi ke na bo bida, den e bida aki, bida abundante, i den e siglo ku ta bin, bida eterna. Te ora mi no por komprondé kon un hende por skucha evangelio. Skucha e mensahe di Señor. Anto Hesus ta bis'é tambe, Si bo no nanse di nobo, nanse di awa i nanse di spiritu, bo no por mira Reino di Dios. Mi no ta komprondé ku hende bisa den garganta stijf, mi ta asept'é koe. Mi ta kere. Mi ta batisá. Ki otro bo tin? Ki otro bo tin? Ki otro bo tin? Bo seguro por lanta bo un dia? Ke bo tin? Fatum? Guardian? Endian a plumé kaba. Ey, bo tin? Kua bo tin? Kua bo tin? Kua bo tin? Aska kua bo tin? ENK, seguro na kuota, whatever. Kua bo tin? Ken a primintí bo e kos aki? Laga mi sa bo, bo sa, te ora mes, laga mi sa kos ku a mente. Si evangelio ta nonsens, si no tin niun resurreccion di morto, si ora nos muri a kaba, anto tur loke nos a prediká ta kuenta, ta historia, ta sprookjes, ta kuenta, ki bo pèrdè? Abo ta kere? Abo no ta kere, ami ta kere. Wet aki, nos tur dos ta biba. Un dia bo ta gosa bia na bo manera, bo ta bai bo fiesta, bo ta bati bo kurpa ku rom, ami ta bati di mi ku juice, mi ta abo no. Mi ta bati, mi ta bebe juice ku ta smak bon. Abo mester sera wowo, bo tragete, sera wowo dale te den bo garganta pa tras, bo ta Ami ta bebe, ami ta sepe dushi asina, bo ta Te ora abo mester sera wowo, bo pase pa bo shot, un shot, sera, ti bo sera sera pa tras. Bati bo kurpa, bo ta Tin bia bo por gosa un dia, bo por bali un tik, bo mester separa dal do beter prome, pasobra tin bia bo bo ni gosa sin beter. Ami ta gosa sin sin un beter ku awa so, bo tei? Ha? Ha? Men ko, ha? I final di kuenta, bo a gosa bo bida di bo manera, anto bo ta bibando gewoon ku esaki so ta bida, ban di sinkuenta na sesenta aña, ni fiesta bo no bai mas. Artritis, lomba ta stijf, bon bo bali, ma mira oke na 60, na na keme sambil, bo ta leuk mira nan bali, pero mira kon stijf nan ta, bo mira, hopi stijf, ha? Bo mira kon chiki sat nan bira, ha? Bo ta, bo ta. Mi ta oh no. Final di kuenta, nos tur dos ta bira bieu. Bani 70 na aki, artritis, doló, wowo ta bai atras, djente ta bai atras, tur kos ta bai atras. Bo ta ei? Ha? Na fiesta bo bo bai ma. Ba mira ni un pachi di 80 na na fasad ku klur nei. Ba mira ni kaminda? Bo sa kuantu den Cristo, ten di 70 ki den Cristo, ten di 70 den Cristo insa bo man. Ten ten di 70 ki den den Cristo. Ten mas ku 70 insa bo man mai. Lanta para na wabo, ta con lanta para. Mira, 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 dice, ti, ti ma? Mira, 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 mira. Final de cuenta, ama vive com esperança. Cristo muri pa mi, ma biba ku fe, ma biba ku goso. I si final di kuenta, Cristo no bin, ruman, ami ku bo tur do ta bai nos graf. Bichi ta kome di bo, e ta kome di mi tambe. Nos ta kaba na weso, of si bo ke bo ta kime, tira shushi na lama, tira e shinis na lama shushi. Ta shushi nos ta kima si, pero anyway, nos ta kima tur kobe. Tira na lama, whatever ke ta, a kaba. Ke a pasa? Ke ba, ke, ke ma gana? Ke ba ga, den ke ba gana mi? Bo ta kere pa goso mas ku mi? Laga mi sa bo. Pablo di no, loke tabata goso pa mi, ganashi pa mi, plaser pa mi, kompara ku loke mi konosé den Kristu, e ta basura. Ken por bisa awe mainta, e hende ku mi ta den Kristu awe, insa bo man, kompara ku loke mi tabata tin, awe mi tin tur kos. Ki bo ta pèrdè? Ma si na final di kuenta tin resurekshon dje mortonan, tin bida eterna, ta dependé si si bo a kere den Kristu, asept'é i muri kuné i lanta kuné. Ante ei si bo ta yora malai. Bo sa dikon? Bo ta lanta si. Bo sa ki ora? Ora suavel ta bin pa destruí e mundu aki. Pero ami lo lanta pa tende bos di Señor bisa, Ata mi Señor aki. Ami lo lanta ora e trompetnan zona. Si mi a muri den Cristo lo mi lanta. I si mi ta na bida, trompet lo zona. 10,000 be 10,000 angel lo reuni tras di Jesus. I e Rey di Gloria, e Rey di Gloria, esun ku a triunfá riba morto, ta ba bin abou, bistí ku korona di gloria pa lanta esnan ku a muri den Cristo. Kiko bo tin di pèrdè awe mainta? Dikon bo ta insistí pa bai pèrdí? Ki ta stroba bo awe mainta? Anto ora bo lanta kuné, bo ta lanta den un bida nobo. Pero bo sa ki tin hopi hende miedu di entregá nan bida? Pasobra ora nan lanta den bida nobo ei, Nan ta pensa mesora, e bida nobo e difícil sí. E bida nobo e robo lanta. Nan bisa buñeco. Pero después bo bo ja bo lanta, nan ta spera speech ei. Un di carnaval mas. Un di festival di tumba mas. Un tin club bonaireano mas. Apa algun, un tin CU tampoco. Ey, den e solo bon cayente ki no tin Amstel Bright mas tampoco, ni Brasa, ni Black, ni Red, ni Johnny Walker, no tin nachi cu nan mas tampoco. Y pa algun cu ta mas stricto ainda, no tin renchi, no tin kiko, no tin make up. Ah, awor si papia den lenga tambe, bo si hopi placa na misa tambe, Decimo, un cantidad di co cu bo tin di haci, y cu bo no mag haci mas, ruman, no mas huma cigaria, no mas kico, bo ta gusta bay bo, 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 bo sa con? Ta cua? Happy, happy hour, un tin happy hour mas, bo ta kita bay tin na su lugar, ruman, set hour, kita bay tin awor, si no na misa, aleluya, kita bay tin, en bes di happy hour, Ola, mare bo bo se goso ku tin den Cristo. Mm, mare bo bo sa. Oh, aun tambe tin kiko ma. Oh, ah, algun ta pensa, algun ta pensa ku tin seks mas. Ah, bo sa ken ta seks bon? Cristiana nací den Cristo ku su kasá. Amen, aleluya. Oh. Ku su kasá, tende bon a bisa tambe, eh? Ah. Ki bo ta kere kakalaka bo di acepta Cristo? Kakalaka? Bo ta nanse den Cristo, ruman. Bo ta ki? Mejor bo ta krak de bida nobo, bo ta nobo nobo bo ta bin, ruman. Aleluya. Of no, Elmer? Ja? Maar eu beta pensa, eu me Cristo beta beta difícil. Pero há un tekst importante aki. Romano ocho, djesun ta bisa, E spiritu ku a lanta Kristu, ora bo nanse di nobo, i bo lansa di nobo, ora bo nanse no, ora bo sali for e grafi no, ta nanse bo nanse di nobo. E spiritu ku a lanta Kristu ta bin biba den bo. Anto e bida nobo ei ta producto, resultado di e bibando su bida den bo. E cosnan ta sosode, ruman. Bo no sa ni ki ora ni con, ma Dios mes ta cambia bo. Poco poco, dia pa dia. E po, wa, Romano ocho, la, la, la Bijbel bis'é pa bo comprende con ta, Romano ocho, 11. 11 pa 16. Romano 8, 11 pa 16. E Spiritu di Dios mester por kambia bo. Loke tur ta kore for di Dios esaki. Ma tur loke mester kambia no, Dios ta kambia. Pasobra mi ta bisa niun hende kita nada. Bo tende bisa bo esaki kiko? Bo tende mi predika bo no huma, no bebe, no bisi. Bo tende bisa? No. Mi ta predicando bo e poder di Dios pa salba. Pasobra ora Cristo biba den bo, e cambio ta bin di mes, ruman. Aleluya. Bijbel ta bisa no, mescos cu biento ta supla, bo no sa di unda ta bin, ni unda ta bai, asina ta cu esnan cu a nance di nobo. Bijbel ta bisa nos, ley ta wordo cumpli den nos. Bo ta gusta rabia, ruman. Mi konosé hende ku nan lenga, di kada frase ku nan papia, 70 por shento palabra malu. Mi konosé hopi. Tin un kiden? Wendy, tell me about it. Awe a koba alto. Awe 90 por shento Dios bendishoná bo. Puntr'é ki dia kambia bien no sa. Mi Spiritu Dios ta obra un milager den nos. Nasementu di nobo ta un milager mi ke pa bo sa awe. I Dios ta hasié. E di si bo entra den Cristo bo ta un criatura nobo. E ta un milagro cu Dios a bay haci den bo. Segun bo ta somete na Dios, si Señor tur dia bin biba den mi, haci bo boluntad den mi, bo ta tende su palabra. Anto palabra di Dios no ta na bo fe. Bo no sa ki ora e Spiritu di Dios ya ta kuminsá obra viktoria den bo. Bo ta rabia, kiko ta bo ta rabia? Despues bo mes ta puntra, Ata, unda e Yoritza ya keda? E Yoritza ku ta pleita, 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 ta pleita ku su mes, bo ta ei? Pleita ku su prikichinan, ku su kachó, ku su bestianan. Bo mes a puntra. Bo ta pone unda Yoritza keda? E kos ku Kristu ta hasi no bo sa, e ta e poder di bida nobo. E ta hala e ora bo sali bin afó, ta wende nobo bo ta, bo sa. Pues tur kos bieu ta keda, anto den un proseso ku ta dura henter bida. Tin bia bo ta slep kai asta, pero bo ta lanta bek, ah. Aleluya. Pasobra e poder di Dios ku a resusitá bo ei, kada bia ku bo kai, bo ta lanta bek. E di e hustu ta kai shen bia, e ta bolbe lanta. Anto e kambio ta bin outomátikamente den Dios su tempu, na Dios su manera. E no niun ta preshoná bo tampoko. Dios ta hasié. E di pasobra e ta bai obra den bo. Skucha bon. Tantu e ke komo por hasi su boluntat. Ke mi Spiritu di Dios a obra den bo, tantu e deseo komo e fortalesa pa hasi Dios su boluntat. Bo no sa ki dia. Antes bo pasa dilanti Airport Hotel na Insol, ya bo tende ring, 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 abo ta pasa era trot fluit, mi Dios ta bon, bo ta kanta otro ko, bo ta ei? Antes lo bo para mesora, ta ala machine, bo ta primi, ta primi, no? Mi sa baka na manta. Mi sa mi santo. Mi sa, mi sa. Bo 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 sa. Anyway, ah, que mi lo pas, que mi na ante. Bo pasa dilanti. Ta kua ta bo kasino favorito? Bo ta pasa woki no bon sa mes. Bo radio ta duru ta blasa. Dios ta bon. Dios ta bon. E ta Jehovah Jireh. E ta provee tur kos pa mi. Antes lo bo sinta aki e teksto Romano 8 diesun. Ey avenochi liña 08 diesun. Bo ta ey? Ey! A mi sa ah? Ah? No, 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 no kumpra avenochi si, ah? No, no kumpra. Pero e kambio ta bin. Espíritu di Dios semper ta bai obra kambio. Bo ta bai ta un hende nobo. Bo ta beta un hende nobo pa medio di e poder di e Spiritu di Dios den hende interior. E ta bisa bo menta, si e Spiritu di esun ku a lanta Jesus for dje mortonan ta biba den boso, anto obviamente mi ke pa bo sa, boutismo ke men tambe no, boutismo ku Spiritu Santu. Ta p'esei, ora bo spring chikitu bo no sa nada. Jesus di, Esun ku tende evangelio i ku kere i ku ta boutisá lo ta salbá. Ki ba kere riba di ocho dia ku ba na sprengu bo? Ki ba kere? Mi tin di mi den outo ta kore kuné di ocho dia. Di ocho dia nan boutisá mi. Ha? Promé di promé mei. Pa bo sa mi ai, mi sa celebra ai, no, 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 mi no celebra. Awel, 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 ocho dia. Ki ma kere? Ma tende Señor aki. Es ku, bo tin di kere esaki. E di es ku kere i ku ta bautisá lo ta salbá. Ora Hesus a wòrdu bautisá, esaki bo tin di kere. El a baha den e awa ei. Ora el a landa for dje awa ei, El a nanse di no. E awa ta simbolisá graf, bo ta sa esei? Bo sa kon awa ta simbolisá e graf? Ta p'esei bo tin di nanse di awa i spiritu. Bo ta lanta for dje awa ei. Shelu a habri. E ora e shelu ta habri. Wak e úniko bes ku Beibel ta bisa shelu a habri, ta ora hende bisa, Señor, ata mi aki. Mi ta entregá bo mi bida. I e Spiritu Santu di Dios a baha riba Hesus, el a keda riba dje. Anto bo tambe ta risibí ayer, ma shopi a risibí Spiritu Santu. Nan a risibí un porshon di Spiritu Santu, bisa mi ku no. Yahweh Dios ke hasi pa hende, tur hende ku ta ainda no dal e stap aki di fe, bo ke lanta ku Cristo un bida nobo awe, awe tin chèns. Djis, mira nos kaba kinan. Nos ta bai pa wòrdu boutisá den e awa pa risibí Cristo komo bo Salbador, pa entreg'é bo bida, pa bo muri ku Cristo, lanta viktorioso. Señor skibi bo nòmber den e buki di bida eterna. Pone su Spiritu Santu den bo, hasi bo un kreatura nobo. Hab e baranka ei duna bo un bida abundante den e nòmber di Hesus. E Spiritu ku a lanta for di morto ta biba den boso. Esun ku a lanta Kris tambe lo duna boso bida den no. Si e Spiritu ku a lanta Hesus for dje mortonan ta biba den boso, esun ku a lanta Kristu for dje mortonan tambe lo duna bida na boso kurpanan mortal dor di e Spiritu kende ta biba den boso. Versíkulo 12. Tin bai terminá un djis. Asina anto, rumannan, nos no ta debedó na e karni pa biba segun e karni. Vers 13. Pasobra si bo, si boso biba segun e karni, boso mester muri. Ma skucha bon ho. Ma si dor di e Spiritu, ken e Spiritu di Dios biba den bo, boso ta mata e obranan di karni. Ki ta e obranan di karni? Bijbel ta bisa kla kinan ta, rabia, envidia, yalusí, bringamentu, tienda be mainta, yalursheid, adikshon, buracheria, parandiamentu, bida sin Dios, diosnan falsu, bruheria, maestro tal, maestra tal, en fin, e ko, Bijbel ta bisa, si pa medio dje Spiritu di Dios boso mata e obranan di karni, boso lo biba. E Spiritu di Dios ta bai destruí tur kos bieu den bo i hasi bo hende nobo. Pero bai mira otro kos ku e Spiritu di Dios ta hasi, e ta bai kura tur bo heridanan. Mi ke pa bo sa tin hopi den su bida herida nos hopi. Tin hopi di nos, bo a skucha kinan den e lugá aki, un seminario, dos sikólogo a splika kuantu hende herida tin bibando morto na bida. Nan a pasa tantu kos den e bida aki, tantu abusu, tantu maltrato, tantu palabra duru, tantu insulto, tantu falta di amor, ku awe nan sa ni ken nan ta. Nos ta na bida si pero morto, sin goso, sin pas, sin viktoria. Bo ta gewoon lora, mi por a konta ku bo, no stay, no stay, konta, lora. Bo a mira nada lora bai ariba? Bo a mira nada lora bai ariba? Señor di mi ta bai duna bo bida abundante. Mi ta bai kura tur bo heridanan. Pasobra ora bo lanta no, bo ta lanta kompleto i sana. Bo ta bai lanta ku tur bo herida bai ta kurá pa un bida di viktoria, pa un bida di kosnan grandi. Boso tin mata e obra di karni, boso lo biba, vers 14. Pasobra tur esnan ta wòrdu guiá. Anto skucha esaki, e Spiritu di Dios ta biba den bo i ta bin guiá bo tambe. E ta bin guia bo tambe, papia na bo, revelá bo kosnan bon, duna bo poder, trese e presensia di Kristu den bo. Nan ta bira yunan di Dios. Anto awe mester tin un diferensia entre yu i, bo ta tende tur hende ta yu di Dios? No. Beibel ta bisa, na esnan ku a kere den dje, na esnan ku a asept'é, Na esnan ku a nanse di nobo, ku a nanse di Dios i di Spiritu di Dios, ku a risibí Spiritu Santu, na nan el a duna poder pa nan bira yunan di Dios. I ora bo ta yu di Dios, mi ke bisa bo, Dios ta broma ku bo. Dios ta bai broma ku bo. Dios ta bai restorá bo, hasi bo kos di mira di bèrdat pa mundu. Hende lo wak bo historia, ken bo tabata i ken bo ta den Cristo awe, i e nomber di Dios lo ta glorifiká. Awe Dios ke hasi un milagro den bo bida. Versíkulo diesinku, dieseis, mi ta terminando pa mi su yamada pa bo mainta, pasobra boso risibí un spiritu. Lo wak esaki. Boso no risibí un spiritu, e spiritu ku a lanta Cristo, ku ta biba den nos tambe, nos ta spera Cristo. E no ta hasi boso esklavo di temor atrobe. Mi ke pa bo sabe mainta. Ora bo risibí Cristo, bo a risibí tambe e spiritu di libertat. Hopi di nos mester di liberashon. Ne ruman ke resa awe mainta, hopi nos ta den graf ketu bai. Grafnan di depreshon, graf di soledat, graf di kompleho, graf di tri, ku bo por sali. Pero obviamente, Spiritu di Dios ei ta hasi bo liber. Pasobra esun ku e Yu hasi liber, lo ta liber di bèrdat. Amen. Ma boso riba e spiritu di adopshon pa medio di kua boso ta sklama, Abba, Tata. Versíkulo dieseis. E spiritu mes, entonces skucha esaki, ta duna testimonio ku bo ta yu di Dios. Ey, Dios ta bai revelá den bo spiritu, no? Bo ta bai sa ku un kos a kambia. Bo por bisa, Awor mi ta un yu di Dios. Bo mes mester gosa e hende nobo ku bo ta. E tin ora bo ta wak e hende bieu ku bo ta, e hende di graf. Anto wak e hende nobo i bisa, Dios, bo ta bon, bo sa. Dios, bo ta maravioso, bo sa. Bo ta sirbi un Dios di kosnan maravioso. Awe meinti mi ke pa bo sa ta mi konkluendo ese tèks aki. E echo ku Jesús a lanta ta garantia tambe, ta garantia tambe, esaki ta importante, ku nos ta lanta den e bida aki, den un bida nobo, di viktoria, kosnan nobo. Ma Tesalonisense, mi ta bai les'é pa motibu di tempu, ta bisa nos tambe, si nos ta kere ku Kristu a muri i a lanta, skucha bon, nos sa ku e Señor ku a lanta aki ta bolbe bek i e lo lanta esnan ku muri den Kristu. P'esei no muri sin aseptá Kristu. I kòrda bon, ta mi semaneta aki, aki kuarenta aña, aki kuarenta aña, 70% dje aki den tei mas. Bo ta gaña si wega? Aki kuarenta aña 70% sinta aki den lo no tei mas. Lo papia di bo un par di dia. Ai, a fayesé. Nos a sinti su falta. Ku profundo tristesa nos a anunsiá fayesementu di un kolega tal i tal, mama, yu, kiko, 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 kiko. Pero un momento shonnan, bida ta sigui. De ene ze dood is de ander zijn brood. Bida ta sigui. Kasá ta yora un ai, despues otro ai ta te no bo ku un otro mas yòn ku bo. Ta bai pretu te aki banda nan aki, 20 aña mas yòn ku bo. Bo ta ei? Bo ta komo ta ari? Bo a mira mas shopi? Ta bai pretu largu largu te aki nan asina. Bida ta sigui. Life goes on. Ya ki shen ai ken sa ken nos ta. Ma si bo a muri den Cristo awe mainta, Bijbel ta bisa nos, Mi no ke pa bosan keda den ignorancia tocante esnan cu a muri, pasobra e Señor mes cu a lanta lo baha fo'i shelu cu e bos di trompet, Prome Tesalonicenses kuater, i e bos di arhangel, i esnan ku a muri den Kristu lo lanta promé. Bo sa tambe ora bo aseptá Kristu, bo a lanta kuné awor aki, bo ta lanta awor den un bida di goso, di pas, di viktoria. Ma si un dia bo muri, i nos ta muri sigur un dia, mi ke pa bo sa ku lo bo lanta riba e gran dia ei, pa nos mira nos Señor bini den gloria, pa bai kuné na lugá kaminda lo no tin morto mas. Tur ku nos ta bida, lo no tin piká mas, lo no tin lágrima mas. Yòn yòn, maná bo dia ei. Yòn yòn, ruman. Si bo kere den Hesus awe, lo bo lanta bèk atrobe. Pero awe mi a inta konkluí, mi ke pa bo sa esaki tambe. E echo ku Hesus a lanta, ta nifiká ku Dios su plan no ta faya. Atenshon! Beibel a anunsiá ku e lo nanse. El a nanse. Beibel a anunsiá ku el e muri, kon el a muri. Manera Beibel a bisa el a nanse, biba i muri. Beibel a bisa ku el lo lanta riba e di tres dia. El a lanta riba e di tres dia. Aki rato nos a selebrá ku e ta asendé na shelu. I el a asendé na shelu. Pero mi ke pa bo sabe mainta, e echo ku tur kos ku Dios a bisa a kumpli pie a la letra, ku el a lanta tambe ta nifiká ku e siguiente evento riba su kalènder tambe no ta faya. Hesus ta biniendo bèk pa di dos bia. E ta biniendo bèk pa di dos bia. Bai mi kurpa ku e rel aki. Mi a bisa ayera, den mi espíritu mi ta sinti ku no ta falta hopi mas. Esnan ku mester drenta, drenta awo. E porchi arki ta serando. Tempu di grasia ta kabando. Di mañan bo no sa. Tin bia algun banda Cristo su binida. E por bin pa bo mañan of abenochi mes. Tin hende ka durmi keda sin lanta. Tin hende ka durmi bon bon keda sin lanta. Bo ta ei durmi bon bon keda sin lanta. Di mañan bo no sa. P'esei e di, Si boso tende mi bos awe, no hasi boso kurason duru. Tur kos ta indiká ku pasobra tur kos ku Dios a bisa ta kumpli, pronto e Señor aki ta bin. Ma e biaha no ta bin pa muri. E biaha no ta bin pa bai graf. E biaha no ta bin su so. Wenda bini piano pa mi rato, nos ta terminando awe mainta. E no ta bin pa bin muri morto kruel na un krus. E no ta bin pa bai graf. E ta bini pa buska esnan ku a kere den dje, pa hiba nan na e lugá selestial, e lugá di goso eterno, pa hiba nan na e manshonnan ku no tin morto mas. Pero e bendisi awe pa aseptá Kristu. Ora bo a muri ta lat kaba. Ora bo muri bo hasi kuantu misa e defuntu bo ke pa bo, bo ta lat ruman. Bo ta lat. Bo hasi na tur misa, bo fai Westpunt e fui pariba ya, kuantu misa defuntu pa bo? Awor na bida ta tempu asepta Kristu. Yahweh mainta, mi bo termina e siklo aki di siman santu sin invita hende pa awe. Entrega Cristo nan bida. Acepta Jesus como nan Salbador personal. Pero Jesus a bisa, Es cu kere, pero cu ta bautisa como confirmacion di nan fe den Cristo Jesus, nan lo ta salba. Awe mi mester nan balente pa lanta para, acepta Cristo awe y worde bautisa awe mes. E Bijbel ta bisa bo, ora Hesus a wòrdu boutisá e dia ei, e di, Mi ta pone awe bo dilanti bida i prosperidat. Skohe bida awe. Awe mi ke bisa bo, ke bisa bo skohe bida awe. Hesus a wòrdu boutisá e mesun dia ei. Shelu a habri. Shelu a habri. Awe mainta graf ta be habri, pero shelu tambe ta be habri. Graf ta be habri pa un bida nobo, pero shelu tambe ta habri awe mainta pa skibi bo nomber den buki di eternidat. Ba yega te aki. Bo sa dikon? Dios ta proponé e kaba pa salba bo. Dikon lo bo hasi bo kabes duru awe? Kiko otro bo tin? Kiko otro bo tin awe mainta? Awe ke invita hende, shelo a habri. I e bos a bisa, Esaki awor. Spiritu Santu a baha. Bo no e spiritu ku a lanta Jesus ta be ba den bo tambe awe pa lanta bo den un bida nobo. I e bos awe ta grita un biaha mas, Esaki awor. Yena bo nòmber ta mi yu stimá den e tin gran goso. Tur ku awe ke aseptá Kristu komo Salbador personal i wòrdu boutisá, no tene miedu. No wak niun hende awor aki, no wak rondó di bo. Mi interes, skucha mi bon awe mainta, mi no ta buskando ni fama, Ni plaka, ni pa biba kaba. Mi tin sesenta i piko aña. Kaminda mi morto mi tambe ta. Bo ta hei? O no? Bo ta mi amigo, nos a traha un dopi aña. Nos ta ku pensionado, wak ku blanco nos barba nan. Abo bira blanco, abo bira limpi. Bo ta hei? Nos a traha hopi aña hunto. Bo ta hei? Nos a traha hopi aña hunto. Nos a traha kaba, nos a kla kaba. Mi interes awe ta bo salbashon eterno den Kristu Hesus. I Señor di ku mi, bo ta su karné. P'esei bo a bin, p'esei bo a tende su bos. Si awe bisa bo entrega bo bida awe ora boutisá, no hasi bo kurason duru. Di mañan bo no sa, di otro bia bo no sa, ni aki ratu bo no sa. M'a bisa bo yera. Di hendenan ku ora yamada ke a bin. Laga mi sa bo by the way. Bisa ku se felo e mente. Ora Dios yama bo na un tempu. Bijbel ta bisa tin un tempu stipulá pa tur kos. Tin un tempu apuntá pa tur kos. Tin hende ta bisa si bo no ta bin na bon, ma mihor bo bin na malu. Bin na bon. Ma mira hopi nan por a bin na bon. Pero bo cambia di malesa. Ku ya no bo papia mas. Bo ta bisa simplemente awor si bo si bo ta kere den Jesus, primi mi man. Na ku bo man tene, no ku man so ku brasa ku pia tu kona ku bo man tene. Mientras nan por asept'é na bida i disfrutá di bida abundante den e bida aki. Ora Dios su tempu pa bo yega, no hasi bo kurason duru. Palabra di Dios ta bisa Promé Korintios seis dos, Si awe boso tende mi bos, no hasi bo kurason duru. Entrega bo bida awe. M'a mira hende bisa, Na mi chèns, pasobra mi tin di goso un tiki mas ainda. Mañan no ta di bo. Mañan no ta di bo. Otro mañan tampoko. Awe Dios ta prueba salba bo. Mi ta su yamada awe meinta na hende ku entregá nan bida na Kristu Hesus i wòrdu boutisá bin dilanti. No tene miedu. No wòrdu ku kamera, no wòrdu ku niun hende. Bin dilanti awe meinta. Duna Señor bo bida i wòrdu. No wòrdu ku niun hende awe meinta. E ta yama abo pa salbashon. Lanta boso bin. Lanta bin. Ken mas? Tin mas hende ku awe su Señor. Ma tende bo bos awe. Mi ta entrega bo mi bida awe. Mi ta wòrdu bautisa awe. Mai, bo ta muher sabí. Mira un hende grandi no Señor su bida aki. Bo ta muher sabí. O tin un hende ku kisas awe pa promé bia. Kisa pa mi awe pa promé bia. Pa Señor di ku bo entregué bo bida awe. Laga mi bisa bo. Pedro predica un solo mensahe. Tende aki. E di laga boso wòrdu bautisá. Dios bendishoná bo. Dios bendishoná bo. Bon desishon. Un mensahe so el a tende. El a entrega su bida na Cristo Hesus. Tu hende bo no a bini prepará, pero nos a bisti bo un bata awe. Nos bisti bo un bata awe. Bo ta bai graf ku e bata ei. Mas despues bo ta kita e bata na final den un bida nobo. Haleluya! Bin dilanti awe, mei. Tin un hende mas. Tin hende mas ku mester bin. Tin mas hende ku mester bin awe. Dios bendiciona bo. Masha dia Dios ta yama bo. Bo tempo a yega. Bo tempo a yega. O tin goso den shelo mi mai. Mas Spiritu Dios bisa mi tin mas. Ku awe mester bin dilanti den momento aki. Tin mas ku mester bin awe mainta. Tin mas. Bo ta kla? Bin dilanti. Señor ke mira bo awe mainta. Bin, no tene miedu. Bin. Bin dilanti. Tin mas awe mainta? Nos a sali ki nan bisti bata i nansa di nobo den Cristo awe. Tin un hende mas awe mainta? Pone bin pa promé bia awe. Boso entrega boso bida na Cristo kaba? Boso ta bautisa kaba? Ki boso ta falta? Ki boso falta? Lanta komo famia awe. Duna Señor boso bida. Bin dilanti. Bin komo famia awe mei. Duna Señor boso bida awe mei. Duna boso bida awe mei. Bin. Bin komo famia. Bin. Ta Señor a yama bo, ruman. E ke salba bo. E ke na bo bida eterna. E ke na bo bida eterna. Señor, e ke na bo bida eterna. Ken mas? Suena mas? Tu ene bom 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 imaginabo, pero abo Señor ta llamando. Mi no ke stop di llama. Si tin un hende mas ku mester bini. Tin un hende mas ku mester bini. Spiritu Dios bisa mi tin un hende ainda bo ta luchando. Spiritu bisa mi laga los. Laga los. Laga los awe mainta. Basha bou tu pensamento, tu prehuisio. Bo ta bosnan por ta? Bo ta hóbennan? Señor amado, hóbennan tambe bin na Cristo awe mainta. Boso ke bin? Bin entrega boso bida na Cristo. Bin, bin. Bin, bin, bin. Bin. Duna bo, oh, Señor ta buskando hóbennan awe. Bini. Ken mas? Bo aseptá Kristu kaba? Bo aseptá Kristu boutisá kaba? Ki bo ta warda? Bin duna Señor bo bida awe mainta. Dami bo man. Duna Kristu bo bida awe mainta. Bin duna Señor bo bida awe mainta. No resistí. Duna Señor bo bida awe mainta. Tin un hende mas awe mainta. Tin un hende mester un man awe mainta. Bo entrega bida na Cristo caba? Gloria a Dios. Gloria a Dios. Bo entrega boso bida caba? Bo entrega boso bida na Cristo caba? Bo ta bautizado na Cristo caba? Bo entrega boso bida caba? No? Kiko bo ta warda? Ki bo ta warda bo mente? Dami bo man. Duna Señor bo bida bo mente. Bin cu mi. Entrega bo bida. Duna bo bida bo mente. Bo bida bo mente. Ken mas? Ken mas? Ken mas mester yudansa bo mente? Ken mas porque mi bo man? Mi ke hiba bo ne awa nan awa pa bo salvacion. Ken mas? Tu ene mas? Mi ke na bo man yega seks bo tin duda. Bo entrega Señor bo bida kaba. Bo entrega bo bida. Bo entrega bo bida. Bo entrega kaba. Gloria a Dios. Abo tambe? Sigur? Tin un mas awe mainta. Tin uno mas. Anto algen bisa bo. Ba bin Señor, Señor mira bo awe mainta. Escucha bon. No bek. Señor a mira bo awe. Bo nomber ya a wòrdu skibí na e momento aki. No bira bai. Djakinan Playa Canoa pa nanse di nobo den Cristo Jesus. I awe Dios deklará bosan su yunan. Su yunan. Tin un hende mas awe mainta. Tin un hende mas awe mainta. Tin un hende mas awe mainta. Tin un hende bo pie ta tembla awe mainta. Laga mi sa bo. Tin hende awe mainta tin un kos di bisa bo? No. Tin hende bisa no. Hoben, ki bo falta? Awe Dios ke hala e baranka den bo bida. Awe e ke hasi bo un homber nobo. Si bo ke bo por lanta, bo tin un hende awe mainta kisas den pasa bo entrega bo bida. Pero pa bai for di Señor. Bida batibu. I awe ke bisa bo, bo ta bek den graf. Awe ke habri bo graf bek di nobo, duna bo bida nobo. Tin un hende asina awe, bo ta bin mas bin dilanti i renova bo pakto ku Señor. Tin un hende mas awe mei den e sala aki? Tur hende? Tur sobrá ta? Su, su, su sobrá i no bo man. Si tur sobrá ta ok, i bo man bisa, ok. Tin un ku ta duda ainda? Por tin hende tin ki duda ainda. Por tin un hende we ainda. Bo tin temor i duda we ainda. Den e nomber di Jesus, mi ta roga Señor, kibra tur duda, tur miedo we ainda, Señor. Salva bo pueblo. Mi ta hasi orashon awe mainta pa seya boso desishon ku Kristu. Mi ke pa bo sa awe. Paske cielo ta bisa awe, Pasobra boso aseptá mi, boso a kere den mi, boso a wòrdu boutisá, awe ta deklará bosan di dje. Bosan ta su propiedatnan, su yunan. Boso ta wòrdu bendishoná ku bo no sa na unda pone bendishon. Señor a bai hala tur baranka. Bo ta bai sali bin afó un homber nobo, un muher nobo, hóbennan nobo den e nomber di Hesus. Un dama transformá. Señora, tur bo heridanan lo ta kurá den e nomber di Hesus. Lo bo ta un homber nobo. Bo ta bai ta. Tata i ban pa awe risibí deklarashon viktoria den nòmber di Hesus. Tata mi ta alabá bo awe mainta. Danki pa bo palabra awe mainta, Señor. Bo a yama hende awe mainta na salbashon, Señor. Bo a yama hende awe nan a tende bo bos. O awe, o mi Dios, bo ta bay saca hende for di grafnan, lugar di scuridad, lugar di tristesa, lugar di dolor, lugar di cadena y ataduranan, lugar di morto, lugar di soledad, lugar di lagrima, lugar di fracaso, pa nan krak bin afó den un bida nobo, un bida viktorioso, un bida yen di goso, un bida yen di viktoria. Señor mi Dios, danki ku bo palabra bo mainta no a bolbe bèk bashí. No permiti ku ningun dje esakinan hala atras, o Dios. Mi sa ku ya bo a ordená angelnan Pa awe skibi nan nòmber, ku nan a tende bo bos i nan a bisa, Señor, ata mi aki. Awor, Dios, abo tambe habri shelu. Habri shelu awe mainta, Señor. Habri shelu, o Dios. Spiritu Santu baha riba nan. N'e momentu aki risibié, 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 risibié. Spiritu Santu baha, baha, baha den lugá ki awe meinta. Spiritu Santu baha, baha, drenta, laba, lanta awe mainta, Señor. I awor, Señor. Deklará nan, Esaki ta bo yunan stimá, den ken bo tin gran goso. Dank pa nan desishon awe mèrdia. No laga ningun di nan bèk, Señor. Paso di nan bèk, bo Palabra ta bisa klaramente, Bo no tin plaser di esnan ku ta yega te seka bo i ta bèk, ma ku nan por sigui padilanti. Bin awe mei na Playa Canoa pa nan wòrdu derá i lanta viktorioso den e nòmber di Hesus. Den bo palabra awe meinta, mi ta alabá bo pa loke bo a hasi. Mi ta alabá bo pa bidanan nobo. Mi ta alabá bo pa bidanan resusitá. Mi ta alabá bo pa hendenan kompletamente kurá. Mi ta alabá bo pa bidanan yen di goso. Mi ta alabá bo, Señor, pa kadenanan kibrá den e nòmber di Hesus. Danki, Señor. Danki, Señor. Ku bo palabra no bolbe bashí. Nos ta roga i gradisí bo awe meinta pa e poder di evangelio. Den nòmber dje Tata, dje Yu, Spiritu Santu. Amen. Laga mi da bo instrukshon awe meinta. No bek. Ta Señor, ora bo bisa, ora bo bisa Señor sí, bo por cambia palabra cu hende, pero ora Dios bisa bo esaki ta bo tempo, mi no sa dicon awe di henter mi corazon mi bisa esaki ta boso tempo, esaki ta boso tempo. Mi a bisa hende, den mi espiritu, mi a wordo yama for e barriga di mi mama pa predica evangelio. Ma den mi espíritu mi ta sintiendo Dios haciendo su llamada último na algun hende cu mester drenta. Y boso ta e privilegianan ey. Tempo ta cabando. Señor ta na caminda. Ta tempo pa sea boso salbacion cu ne. Oh, p'esey no bek. Nos a pasa ki rato ey. Nos a permiti nan pasa caminda ushernan ta Pa no no pa no konfundí. Pa no laga niun stèm bisa bo, ey, bira bai tòg. Pasobra bo ta bai sin Dios. Bo ta bai sin Dios. Bo sa, un momento e pueblo a bisa Dios tambe den aki, hiba nos bek Egipto. Señor, ora bo sa na bai, kende bai guia bo den Egipto? No bai bek si bo wòrdu bendishoná we mente riba e Spiritu di Dios. Ke pas di Dios keda ku boso. Laga rumannan wòrdu guiá promé na e sala di kambio pa kambia boso paña pa e mente wòrdu bendishoná. Despues nos ta kanta un alabansa segun nan ta prepará. Pasa na e sala ku e mente. I si tin otro hende kisas bo no ta bin prepará pero na e momento ku Spiritu di Dios ta papiando ku bo bai. Bai na e kuarto, nos ta na un bata speshal. No wòri. No wòrdu ku bo bin prepará. Dios ta hasi maravia den boso bida. Kambia boso paña i wòrdu bendishoná. Dios ta bon. Dal e stap di fe aki awe meinta. Lo bo no lament'é nunka. Pasa, kambia boso paña i risibí Cristo awe meinta. Mi ruman, Dios bendishoná bo. Ta Señor a trese boso awe meinta. Kompañá, òshernan, kompañánan. Nos ta pa kanta un alabansa, tanten nan ta prepará. Pa huntos skucha bon i ora kaba, Ora kaba, oshernan kompañanan keda no sur keda sinta. No se por kanta ya ya tin. Oh. Tu hende mas? Si tu hende pa disidí, si awe bo disidí, porque si bo ta Cristo bo ta bai kambia bo paña libremente. Bo gusta bin dilanti, pero bo ke bo ke Bo ke jovennan? Ata un homber ki mas. Dios bendiciona bo, mi ruman. Dios bendiciona bo. Dios, Dios a yama bo, mi ruman. Hasi bon decision. Bis, ate aki. Habo, debe tra ku bo. Bis e ruman ki mente. Ken mas? Por tin wende mas? Grandi bo ta. God bless you. Dios bendiciona boso decision. Bo ta bautisa caba? Bo ta bautisa caba? Ha? Bo bautisa? Den nomber di Jesus. Dios bendiciona boso famia. Cu Dios awe reconfirma boso decision den Cristo Jesus. Blessings. Tin hende mas awe mainta? Bon bin prepara. Señor bisa esaki ta bo tempo. Ki bo falta? Así? Dios bendiciona bo. Te mira bo. Tin hende mas awe mainta? Tin hende mas awe mainta? Bo a entrega Señor bo bida caba? Bo ta bautisa den Cristo Jesus? Dios bendiciona bo. Dios sostene bo. Bon decision. Tin hende mas? Bo a entrega bo bida caba? Bo entrega bo bida caba? Tin hende mas? Babu, oh mi Dios. Grande y bota. Grandi bota. Si mi ke alaba bo, mi Dios. Grandi bo ta, grandi bo.